the Lord. Adore al Señor. We thank you for joining us tonight. Le agradecemos por compartir con nosotros en esta noche. Pray that you are blessed tonight. Le pido a Dios que usted sea bendecido en esta noche. As you worship along with us. Mientras usted esté adorando con nosotros. We want to open service a little bit differently tonight. Queremos abrir el servicio un poco diferente en esta noche. We're going to do our vision and mission state. Vamos a hacer nuestra visión. Beginning with our vision statement. Comenzando con nuestra visión. I'll do it all in English and then Sister Shayla will do it in Spanish. Yo lo voy a hacer en inglés y luego la hermana Shayla lo va a hacer en español. In order to operate in accordance with God's will in the fullest potential, we must embrace these three elements: unity, mutual respect, and unconditional love. Para poder operar de acuerdo a la voluntad de Dios en su completo potencial, debemos abrazar estos tres elementos: unidad, respeto mutuo y amor incondicional. In our mission statement, y nuestra misión is to exalt the Lord, expand the kingdom, and equip the saints. Y nuestra misión es exaltar al Señor, expandir el reino y equipar a los santos. Let us pray tonight. Vamos a orar en esta noche. Lord, we love you tonight. Padre, te amamos en esta noche. We thank you for your spirit. Te agradecemos por tu espíritu. That we feel here in this place. Que podemos sentir en este lugar. We thank you for your word. Te agradecemos por tu palabra. That we've already heard in first service tonight. Que ya escuchamos en el primer servicio en esta noche. We thank you for your word. Te agradecemos por tu palabra. That we're going to hear in second service. Que vamos a escuchar en el segundo servicio. Father, we pray for our pastor tonight. Padre, pedimos por nuestro pastor en esta noche. Use him in a special way to bring your message. Úsalo en una forma especial para traer tu mensaje. Father, give him wisdom to lead this church during these times. Dale sabiduría para guiar esta iglesia durante este tiempo. Lord, give us all wisdom. Danos a todos sabiduría. On how we ought to conduct ourselves. Cómo debemos de conducir a nuestras personas. As your children. Como tus hijos. In this world and in these times. En este mundo, en este tiempo. We love you, Father. Te amamos, Padre. We thank you for all things. Te agradecemos por todas las cosas. In Jesus' name we pray. En el nombre de Jesús oramos. Amen. Amén. Is he welcome in our lives tonight? Él es bienvenido en nuestras vidas en esta noche. Let's give him glory and welcome him in. Vamos a darle la gloria y a darle la bienvenida. Tasted and seen
Hallelujah. Glory to his name tonight. Aleluya. Glorioso es su nombre en esta noche. We truly need his presence in our lives. Amen. Verdaderamente necesitamos su presencia en nuestras vidas en esta noche. Amen. In every situation. En cada situación. He is there. Él está ahí. He is the answer. Él es la respuesta. Praise his name. Adore a su nombre. At this time we want to turn our service over. En este momento vamos a entregarle el servicio. To our pastor. A nuestro pastor. To bring us a message from God's word tonight. Y nos va a traer el mensaje de la palabra de Dios en esta noche. Praise the Lord. Adore al Señor. We welcome each one. Le damos la bienvenida a cada uno. It's watching tonight. Que está mirando en esta noche. Pray that God blesses you in a special way. Le pido a Dios de que le bendiga en una forma especial. He keeps his hand upon you and keeps you safe. Que ponga su mano sobre usted y que le mantenga a salvo. We thank God for the message. Le agradecemos a Dios por el mensaje. Brother Prince brought a powerful word from God. Amen. Que trajo el hermano Prince, trajo un mensaje poderoso de Dios. Thank God for our media team. Gracias a Dios por el grupo de media. Our praise team. El grupo de adoración. Our musicians. Los músicos. And we thank God for each one of you that's watching. Y le agradecemos a Dios por cada uno de ustedes que están mirando en esta noche. And we pray God's blessings on your life. Y le pedimos a Dios que sus bendiciones estén sobre ustedes. You have your Bibles, want to turn with me to Proverbs chapter 3. Si tienen su Biblia, vamos a ir a Proverbios 3. After we read the text, if you want to keep your Bible open, I may read some more verses. Y luego que leamos los versos, si usted quiere mantener su Biblia abierta, tal vez voy a leer unos cuantos versos más. Begin with verse number 1. En verso 1. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For length of days and long life and peace shall they add to thee. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them upon about thy neck, write them upon the table of thine heart. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Proverbios 3, del 1 al 5. Hijo mío, no te olvides de mi ley, tu corazón guarde mis mandamientos. Porque largura de días y años de vida y paz te aumentarán. Nunca se aparte de ti la misericordia y la verdad. Átalas a tu cuello, escríbelas en la tabla de tu corazón. Y hallarás gracia y buena opinión ante los ojos de Dios y de los hombres. Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Trust. Confiar. Father, we love you tonight. Padre, te amamos en esta noche. Thank you for your presence we felt. Gracias por tu presencia que hemos sentido. You're welcome here in this place. Tú eres bienvenido aquí en este lugar. Touch our lives. Toca nuestras vidas. And touch others through our lives. Y toca a otros a través de nuestras vidas. Help us to honor your name. Ayúdanos a honrar tu nombre. And glorify your son. Y glorificar a tu hijo. Thank you, Lord, tonight for your word. Gracias, Señor, esta noche por tu palabra. And Lord, help us to trust you. Y Señor, ayúdanos a confiar en ti. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. Praise God. Adore a Dios. Trust. Confiar. One of my favorite things is. Uno de mis favoritos, una de mis cosas favoritas es. Trust has to be earned every time. La confianza tiene que ser ganada cada vez. If you run into someone. Y usted se encuentra con alguna persona that you don't know, que usted no conoce, and they continually say, trust me, trust me, y ellos continuamente le dicen, confíe en mí, confíe en mí, you better watch out. Usted tiene que tener cuidado. God invites us to trust him. Dios nos invita a que confiemos en él. And might I add, and I add, y yo añado, that the better you know someone, que mientras más tú conoces a alguien, the better you can trust them. Mejor puedes confiar. Of course, I have known more about some people. Tal vez yo he conocido más acerca de más personas. And found out I couldn't trust them. Y me he dado cuenta de que no le puedo confiar. But the Lord's not that way. Pero el Señor no es de esa manera. The better I know him, mejor le conozco a él, the more I trust him. Más confío en él. And I'm glad tonight, y yo estoy agradecido en esta noche, that he invites us to know him, de que él nos invita a conocerle a él. Thank God for these words tonight. Gracias a Dios por estas palabras en esta noche. What promises God made.
¿Qué promesas las que Dios ha hecho? In just these five verses. Solamente en estos cinco versos. And he wants us to enjoy those promises. Él quiere que nosotros nos ajuntemos a estas promesas. One of the things the Lord wants us to have. Una de las cosas que el Señor quiere que nosotros tengamos is wisdom. Es sabiduría. He doesn't want us to have a wisdom of the world. Él no quiere que tengamos una sabiduría del mundo. But he wants us to have wisdom according to his word. Pero él quiere que tengamos una sabiduría de acuerdo a la palabra de Dios. And that wisdom should direct our path. Y esta sabiduría se supone que debe de guiar nuestro camino. In verse 5 and 6. Y en el verso 5 y 6. What wonderful promises. Qué maravillosas promesas. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Proverbios 5 y 6. El 5 dice: fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Y el 6: reconócelo en todos tus caminos y él enderezará tus veredas. These promises are to the Christian. Estas promesas son para el cristiano. Who want to know and do God's will. Quien quiere conocer y hacer la voluntad de Dios. In every area of their life. En cada área de sus vidas. You see, God wants us. Usted ve, Dios quiere que nosotros. To do His will. Y nosotros hagamos su voluntad. And I believe. Y yo creo. That God is eager. Que Dios está buscando. To reveal His will to us. Buscando para revelarnos a nosotros su voluntad. In Ephesians chapter 5. En Efesios 5. Verse number 8. Verso 8. He said, "For ye were sometimes darkness, but now are ye light in the Lord. Walk as children of light, for the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth, proving what is acceptable unto the Lord." Efesios 5, del 8 al 10. Porque en otros tiempos erais tiniebla, mas ahora sois luz en el Señor. Andad como hijos de luz. Porque el fruto del Espíritu es toda bondad, justicia y verdad, comprobando lo que es agradable al Señor. John chapter 7, verse 17. En Juan 7, 17. Jesus said these words. Jesús dijo estas palabras. If any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God, or whether I speak of myself. Juan 7, 17. El que quiera hacer la voluntad de Dios conocerá si la doctrina es de Dios o si yo hablo por mi propia cuenta. The question is, la pregunta es, do we know God well enough to trust him? ¿Nosotros conocemos a Dios lo suficiente bien como para confiar en él? And if we trust him, y si confiamos en él, will we do his will? Entonces vamos a hacer su voluntad. There are certain conditions. Hay unas cuantas condiciones that we must meet que nosotros tenemos que cumplir before God can direct our path. Antes de que Dios pueda dirigir nuestro camino. I want him to direct my path. Yo quiero que él dirija mi camino. One of the ways I begin to learn that. Una de las formas en la que yo empecé a aprender is listen to his word. Es escuchando su palabra. God's will. La voluntad de Dios is found in God's word. Es encontrada en la palabra de Dios. And the more we know and understand the word, mientras más conocemos y entendemos la palabra, the better we will understand, mejor podemos entender, what God wants us to do, lo que Dios quiere que hagamos. And he usually asks us to do things, y él usualmente nos pregunta que hagamos algo, that are outside our comfort zone, que están fuera de nuestra zona de confort, like streaming services. Como los servicios en videocámara. That was a big push for me. Ese fue un fuerte empujo para mí. But I trust him. Pero yo confío en él. That he can take my feeble efforts. Que él puede tomar mis ofertas. And use them for his glory. Y usarla para su gloria. But I must listen to his word. Pero tengo que escuchar su palabra. I don't mean just read it. Yo no digo solamente leerlas. I must allow the word. Tengo que permitir que la palabra. To speak to me. Me hable a mí. And I must receive it. Y tengo que recibirlo. In Colossians chapter 1 verse 9. En Colosenses 1:9. He said, "For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to desire that ye might be filled with the knowledge of his will
in all wisdom and spiritual understanding, that ye might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Colosenses 1, 9 y 10. Por lo cual también nosotros desde el día en que lo oímos, no cesamos de orar por vosotros, o de pedir y de pedir que seáis llenos del conocimiento de su voluntad en toda sabiduría y inteligencia espiritual. We need to ask the Lord, para que andéis como es digno del Señor, agradándole en todo, llevando fruto en toda buena obra y crecimiento en el conocimiento de Dios. Sorry. As we listen to the word, mientras escuchamos la palabra, we must meditate on the word. Debemos meditar en la palabra. Meditation, la meditación, gets the word from up here, es trae la palabra desde aquí, down to our heart, abajo a nuestro corazón. And we must allow the Holy Spirit, y tenemos que permitirle al Espíritu Santo, to write the words on our heart, que guíe la palabra en nuestro corazón. In verse number 3, en el verso 3, it said, let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart. Proverbios 3:3. Nunca se aparten de ti la misericordia y la verdad. Átalas a tu cuello, escríbelas en la tabla de tu corazón. In 2 Corinthians, en 2 de Corintios, chapter 3, verse 1, 3:1, Paul wrote to the church at Corinth. Pablo le escribió a la iglesia de Corintios. He said, do we begin again to commend ourselves? Or need we, as some others, epistles of commendation to you, or letters of commendation from you? Ye are our epistle, written in our hearts, known and read of all men. Forasmuch as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ, ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in the fleshly tables of the heart. 2 de Corintios 3, 1 al 3. Comenzamos otra vez a recomendarnos a nosotros mismos, o tenemos necesidad, como algunos, de cartas de recomendación para vosotros, o de recomendación de vosotros. Nuestras cartas sois vosotros, escritas en nuestros corazones, conocidas y leídas por todos los hombres, siendo manifiesto que sois carta de Cristo, expedida por nosotros, escrita con tinta, sino con el Espíritu de Dios vivo, no en tablas de piedra, sino en tabla de carne del corazón. The psalmist said once, el salmista dijo una vez, thy words have I hid in my heart, la palabra la escribo en mi corazón, that I might not sin against you, que yo no peque en contra de ti. That should be our goal. Esa debería de ser nuestra meta. Is to listen to the word every opportunity we have. Escuchar la palabra cada oportunidad que tengamos. I believe the better I know my Bible, y yo creo que mientras mejor yo conozca mi Biblia, the better I'll know God's will for my life, mejor conoceré la voluntad de Dios para mi vida, and the more I will trust Him, y mientras más le voy a confiar. Faith comes by hearing, la fe viene es por el oír, and hearing by the word of God. Por el oír la palabra de Dios. Lord, help me to hear, Señor, ayúdame a escuchar, what your word says unto me, lo que tu palabra me dice a mí. Do you read the Bible through every year? ¿Tú lees la Biblia durante todo el año? Do you spend time, usted pasa tiempo, studying the word besides reading, estudiando la palabra aparte de leerla? We must get into the word, tenemos que entrar en la palabra, and listen to it, y escucharla, and hide it in our heart, y esconderla en nuestro corazón, so that our life will be pleasing unto God, para que nuestras vidas sea placiente a Dios. Not only must we listen to the word, no solamente debemos escuchar la palabra, we must obey the word, también debemos de obedecer la palabra. Begin with verse number 5. Comenzando con el verso 5. He said, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. En el verso 5 dice, fíate de Jehová de todo tu corazón, y no te apoyes en tu propia prudencia. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Y en el 6 dice, reconócelo en todos tus caminos, y él enderezará tus veredas. Verse number 7. Y en el verso 7, be not wise in thine own eyes, fear the Lord, and depart from evil. No seas sabio en tu propia opinión, teme a Jehová y apártate del mal. Verse number 8, y en el verso 8, it shall be health to thy navel and marrow to thy bones.
porque será medicina a tu cuerpo y refrigerio para tus huesos. Verse number 9. En el verso 9. Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. Honra a Jehová con tus bienes y con las primicias de todos tus frutos. Verse number 10. Y en el verso 10. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Y serán llenos tus graneros con abundancia, y tus lagares rebosarán de mosto. If we really trust God, si verdaderamente confiamos en Dios, we will obey Him. Vamos a obedecerle. We may think, tal vez pensemos, our own wisdom is sufficient, que nuestra propia sabiduría es suficiente, but it isn't. Pero no lo es. We need the wisdom of God, necesitamos la sabiduría de Dios, in our lives, en nuestras vidas, so that our decisions, para que nuestras decisiones, will be godly, sean de Dios, our actions, nuestras acciones, and our lives will be holy, y nuestra vida sea santa, and God will be pleased, y Dios sea complacido. Lord, help us, Señor, ayúdanos, to be able to earn God's trust, a poder confiar en Dios. You see, verse number 5, en el verso 5, doesn't teach us, no nos enseña, not to think on our own, no solamente a pensar en nosotros, but allow God, pero dejamos que Dios, to direct our paths, que dirija nuestro camino, and use our brains, y usa nuestros, to study God's word, usa nuestro cerebro para estudiar la palabra, and understand what he's telling us, y entender lo que él nos está diciendo. In James 1 and 5, en Juan, James said, Santiago, if any man lack wisdom, if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. En Santiago 1:5 dice, si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, y le será dada. A willingness to obey, nosotros debemos de obedecer, is the first step, es la primer paso, toward knowing God's will, para conocer la voluntad de Dios. Sometimes, algunas veces, obeying the word, obedecer la palabra, is hard on this flesh, es difícil a esta carne, and it should be, y debería de serlo, because the word of God, porque la palabra de Dios, will bring the flesh into line, va a traer la carne a alinearse, with God's will for our life. Con la voluntad de Dios para nuestras vidas. Lord, help us to crucify the flesh. Señor, ayúdanos a crucificar la carne. That we might live godly. Que podamos vivir como hijos de Dios. Next point. El próximo punto. Submit our lives to the word. Someteos a la palabra. Submit ourselves to the word. Someteos nuestra persona a la palabra. In verse 11 and 12. En el verso 11-12. He said, my son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction. For whom the Lord loveth, he correcteth, even as a father the son in whom he delighteth. Proverbios 3:11 dice, no menospreciéis, hijo mío, el castigo de Jehová, ni te fatiguéis de su corrección. Porque Jehová al que ama castiga, como el padre al hijo a quien quiere. May I just say, puedo decir, I don't like to be chastened. A mí no me gusta ser castigado. But I have been. Pero me lo han hecho. And I thank God for it. Y yo le agradezco a Dios por eso. Through chastening, porque a través del castigo, the Lord corrects some flaws in our lives. El Señor ha corregido algunas cosas en nuestras vidas. Changes our direction. Ha cambiado nuestras direcciones. And helps us. Y nos ha ayudado. In this journey. En este camino. To receive the blessings of God. Para recibir las bendiciones de Dios. There's another scripture about chastening that I want to read. Hay otra escritura acerca de castigo que quiero leer. Starts in Hebrews chapter 12, verse 5. En Hebreos 12:5. And ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children. My son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him. For whom the Lord loveth, he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then ye are bastards and not sons. Furthermore, we have fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence.
Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Hebreos 12, del 5 al 11. Y habéis ya olvidado la exhortación que como a hijos se os dirige, diciendo, hijo mío, no menospreciéis la disciplina del Señor, ni desmayes cuando eres reprendido por él. Porque el Señor al que ama disciplina y azota a todo aquel que recibe por hijo. Si soportáis la disciplina, Dios os trata como hijos, porque ¿qué hijo es aquel a quien el padre no disciplina? Pero si se os deja sin disciplina, de la cual todos han sido participantes, entonces sois bastardos y no hijos. Por otra parte, tuvimos a nuestros padres terrenales que nos disciplinaban y los veneramos. ¿Por qué no obedecemos mucho mejor al Padre de los Espíritus y viviremos? Y aquellos ciertamente por pocos días nos disciplinaban como a ellos les parecía, pero este para lo que no es provechoso, para que participemos de su santidad. Es verdad que ninguna disciplina al presente parece ser causa de gozo, sino de tristeza, pero después de fruto apacible de justicia a los que en ella han sido ejercitados. The writer of Hebrews, el escritor de los Hebreos, made a big difference, hizo una gran diferencia between our earthly fathers, entre nuestro padre terrenal, and our heavenly father, y nuestro padre celestial. The difference he made, la diferencia que él hizo, our earthly father, es que nuestro padre terrenal, chastened us, nos castigaba o nos reprendía, after their own pleasure, tras su propio placer. Means received chastening. Tal vez recibíamos reprendiz. ¿Alguno de ustedes ha recibido reprensión de sus padres terrenales? But our heavenly father, pero nuestros padres terrenales, padres, he corrects us, perdón, padres celestiales no corrige, for our own profit, para nuestro propio beneficio, so that we might be partakers, para que podamos ser participantes, of his holiness, de su santidad. Praise God. Adore a Dios. Because the Bible says, porque la palabra de Dios dice, without holiness, que sin santidad, we won't see God. No vamos a poder ver a Dios. I desire to be holy. Yo deseo ser santo. That last verse there, el último verso ahí, no correction, dice que ninguna corrección, seems to be joyous, parece causa de gozo, when we're going through it, cuando estamos pasando por ella. But afterward, pero después de, it yields, nos lleva, the peaceable fruit of righteousness, a la justicia y a la paz de justicia, unto them, a ellos, who receive the correction, que reciben la corrección. Thank God, gracias a Dios. If we submit to God, si nos sometemos a Dios, God will turn it into a blessing. Dios lo va a cambiar a una bendición. I don't know about you, yo no sé usted, but my earthly parents, pero mis padres terrenales, have chastened me a few times, me corrigieron o me reprendieron unas cuantas veces, and it brought out this rebellious streak, y trajeron esta carne rebeliosa, and guess what, y adivine qué, that rebellious streak, esta persona rebeliosa, brought about more chastening, le trajo más castigo o reprendición. And that's the way our heavenly Father does it. Y de esa misma manera es nuestro Padre celestial. If we will submit, si nosotros nos sometemos, to his chastening, a su corrección, it works for our good. Va a trabajar para nuestro bien. The Lord isn't heavy-handed. El Señor es una mano fuerte. His correction, su corrección, always fits the offense. Siempre entra en la ofensa. Thank God we serve a God, gracias a Dios que servimos a un Dios, who's fair, quien es justo, and just, y es justo, and loves us supremely, y nos ama supremamente, and he wants us to be holy, y él quiere que nosotros seamos santos. So my last point tonight, mi último punto en esta noche,
We must treasure the word. Tenemos que atesorar la palabra. Lord, help me. Señor, ayúdame. To treasure your word. Atesorar la palabra. Above all other things. Por encima de todas las otras cosas. Matthew 6:33. En Mateo 6:33. Jesus said. Jesús dice. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Mateo 6:33 dice. Mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, y todas estas cosas serán añadidas. Put Christ first. Pon a Cristo primero. Make him number one. Hazlo a él número uno. Treasure this book. Atesore este libro. I preached a message once. Yo prediqué un mensaje hace un tiempo. If your one Bible is the only one you had, si solamente usted tiene una sola Biblia, and you couldn't get another one, y usted no puede tener otra o comprar otra, how much money would it take, ¿cuánto dinero le va a tomar, to buy your Bible? Comprarse una otra Biblia. My reasoning was, mi razón era, it's not for sale, porque no está para venta. I treasure the word of God. Yo la atesoro la palabra de Dios. It guides our footsteps. Nos guía nuestros pasos. It shines on our path. Es luz a nuestro camino. And helps us, y nos ayuda, in this life, en esta vida, to live the best life possible, a vivir de la mejor vida que podamos vivir, a life of peace, una vida de paz, and blessings, y de bendiciones. I want to read these verses. Quiero leer estos versos. That Solomon is Proverbs. Que Salomón está diciendo en los Proverbios. The blessings that obeying the word brings. Las bendiciones que trae obedecer las palabras de Dios. Begin with verse 21. Comenzando en el verso 21. He said, my son, let not them depart from thine eyes. Keep sound wisdom and discretion. So shall they be life unto thy soul and grace to thy neck. Then shalt thou walk in thy way safely, and thy foot shall not stumble. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Be not afraid of sudden fear, neither of the desolation of the wicked when it cometh. For the Lord shall be thy confidence, and shall keep thy foot from being taken. Proverbios 3, comenzando en el 21. Hijo mío, no se aparten de esta cosa de tus ojos. Guarda la ley y el consejo, y serán vida a tu alma y gracia a tu cuello. Entonces andarás por tu camino confiadamente, y tu pie no tropezará. Cuando te acuestes, no tendrás temor, sino que te acostarás y tu sueño será grato. No tendrás temor de pavor repentino, ni de la ruina de los impíos cuando viniere. Porque Jehová será tu confianza, y él preservará tu pie de quedar preso. Every part of the body, cada parte de tu cuerpo, should be controlled by the word of God. Debería de ser controlada por la palabra de Dios. Every member, cada miembro, our mind, nuestra mente, our spirit, nuestro espíritu, our heart, nuestro corazón, everything that we say and do, cada cosa que digamos o hacemos, should be controlled by the word of God. Debería de ser controlado por la palabra de Dios. I've got one more scripture. Tengo una escritura más. Romans 12:1-2. Romanos 12:1-2. He said, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Romanos 12:1-2. Y así, hermanos, os ruego por la misericordia de Dios, que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. How do you renew your mind? ¿Cómo usted puede renovar su mente? I renew my mind. Yo renuevo mi mente. By reading the word of God. Leyendo la palabra de Dios. By studying the word of God. Estudiando la palabra de Dios. There in Romans, he said.
Los romanos aquí dice, we must present our bodies, tenemos que presentar nuestro cuerpo, a living sacrifice, un sacrificio viviente, holy, santo, and acceptable unto God, y aceptable delante de Dios, which is just our reasonable service, cuál es nuestro culto racional, and we renew our mind, que nosotros renovemos nuestra mente, by reading God's word, leyendo la palabra de Dios. We can trust him. Le podemos confiar a él. The more I find out about God, mientras más yo conozco de Dios, the more I know I can trust him. Más conozco y más sé que le puedo confiar. I don't understand. Yo no entiendo. All that's going on in our world today. Todo lo que está sucediendo en nuestro mundo hoy día. We don't know who to believe. No sabemos en quién creer. And who not to believe. O en quién no creer. But can I tell you? Pero déjeme decirle. I'm trusting God. Yo confío en Dios. To bring us through. Que nos va a traer. To a place of victory. A un lugar de victoria. To a time of rejoicing. En un tiempo de regocijo. To a time of healing. En un tiempo de sanidad. The church. La iglesia. Will not go under. No va a irse por debajo. Because the head of the church. Porque la cabeza de la iglesia. Is Jesus Christ. Es Jesucristo. And we can trust him. Y le podemos confiar. Get in the word. Entre en la palabra. If you're having doubts tonight, si usted tiene dudas en esta noche, if you're wrestling with things, si usted está peleando con cosas, whether to do this or that, si puede hacer esto o aquello, get in the word of God. Entre en la palabra de Dios. Let it direct you. Deje que lo dirija. Our hope is in the Lord Jesus Christ. Nuestra esperanza es en nuestro Señor Jesucristo. Tonight, as we close this message in esta, prayer, en esta noche, mientras estamos cerrando en oración, we invite you to pray with us. Le invitamos que ore con nosotros. Father, help us tonight. Padre, ayúdanos en esta noche. To trust you as never before. A confiar en ti como nunca antes. Lord, in times of darkness. En los tiempos de oscuridad. In times of trial. En los tiempos de tribulación. In times of adversity. En los tiempos de adversidad. I have found, Lord. Yo he encontrado, Señor. That I can trust you. Que yo puedo confiar en ti. Help me to hear your voice. Ayúdame a escuchar tu voz. Obey your word. Obedecer tu palabra. And walk with you. Y caminar contigo. Through this time. A través de este tiempo. To that place of victory. Para el lugar de victoria. That you have prepared for us. Que tú has preparado para nosotros. We ask these things. Pedimos estas cosas. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. That your blessings. Que tus bendiciones. Be upon every family in our church. Estén en cada familia de nuestra iglesia. Bless our city. Bendice nuestra ciudad, our state, nuestro estado, our country, nuestra comunidad. And Lord, we pray your blessings on Israel. Y Señor, pedimos por las bendiciones en Israel. In the precious name of Jesus. En el precioso nombre de Jesús. Amen. Amén. Worthy is the
damos gloria a Él. Tú eres digno por siempre y siempre. Hallelujah, he is truly worthy of our praise tonight. Aleluya, él es verdaderamente merecedor de nuestra alabanza en esta noche. We want to thank you again for joining us. Le queremos agradecer una vez más por compartir con nosotros. We pray that you were blessed and encouraged. Yo le pido a Dios que usted haya sido bendecido y que le haya tenido palabra de aliento. By God's word and by his spirit. De la palabra de Dios y también de su espíritu. We pray that you go with the Lord and have a blessed week. Yo le pido a Dios que usted vaya con el Señor y que tenga una bendecida semana.